Igihugu gishobora gutera imbere nuko abakozi bacu bakora baja kukiva bagakora kandi bagakoresha umwanya uko utegekanijwe n'amategeko. Rero tumaze iminsi tubona yuko ahenshi atari hake ayo masaha yo gutangura akazi n'ayo guherezako ndetse atubahirizwa. Mu nama twari twakoresheje ngaha i Gitega ku munsi wa mbere uheze, twari twamenyesheje abakozi tubasaba tubibutsa ko bokwama bakurikiza bubahiriza amasaha y'akazi. Twari twazindutse ngaha i Gitega kugira turabe yuko ivyo twasezeranye twabibukije babishize mu ngiro, ariko n'ukuri nobwiza ukuri yuko impinga iracari ndende. Mwabonye amaserivisi twagendeye, ibisata vyose twaciyemwo, kiretse parke yonyene ya Gitega twasanze nka bose batonze. Ahandi hose uravye muri sentare nkuru y'igihugu hariho abantu 5 ku bakozi bari hagati ya 23 na 24 bahakorera. Mu gisata c'uburimyi mwabonye ho vya biteye ubwoba, building yose yera, nta bantu bashika 5-6 dusanzeho. Ivyo byose harakorera, naho tutahara ibiharuro harakorera abarenga 50 n'abarenga. Duciye mu yandi maserivisi twabonye ahantu hamwe, ndetse twaba dufatirako akarorero bigaduha icigwa. Ni muri Ahamer, mu kigo kijejwe gukwiragiza amatara n'amazi mu misozi muri RAR. Hoho barafise icuma bashika cerekana ko bashitse ngaho, umuntu akatamenya bakoze n'isaha bakoreyeko. Urumva ivyo birerekana, biratuma abari ku kazi bamenyekana. Rero majambo makeya dusanze ibintu bitameze neza kuvyerekeye amasaha, nico gituma tugomba dufate kano kanya kugira duhamagarire umukozi yabo wa leta yabo wigenga, abakorera mu gisata c'abigenga, bamenye yuko iki c'umwanya ari ikintu gikomeye cyane mu mwimbu. Ni ikintu gikomeye cyane mu mwimbu. Rero twasubiye kubatera kamo yuko uko amasaha yanditse bayakurikize kuja yanditse. Akazi gatangura isaha 1:30 kagahera saa 9:30, biva ngene haruye, ariko na masaha 8 ku munsi. Rero turahamagariye abakozi bose cyane cyane abakoresha kugira bafate iya mbere mu gukontorora, mu kuraba ko ayo masaha yubahirijwe, kandi n'abandi ku kazi bakora akazi bareke kwicara. Twasanze igitabo cerekeye candikwamwo ama presence, ibitangaje iminsi ya mbere ndetse no munsi yose yanditse ko batonze isaha 1:30. Ni ukuvuga abakozi 50 binjiriye muri biro isaha umunota umwe. Bica biboneka ko hari mu gushikuza canke kubesha. Dusavye rero ko abakozi abakoresha bokurikirana iyubahirizwa y'ayo masaha kugira dushobore kwizigira ko turiko dukora tuja imbere, n'ahandi dutera dusubira inyuma, kuko igihugu uwo yatonze atatonze ku kazi igihugu kiramuhemba. Ntidushobora gutera imbere rero hariho abariko barasahura leta, abariko bariba leta. Ni uguhembwa, kuronka impembo y'ico utakoreye. Nibaza rero ko twobigwanya burundu kugira dushobore kuja ku murindi w'iterambere. Murakoze.